Spine straight, close your eyes, take a deep breath in and exhale. Take a deep breath in and exhale. Take a deep breath in, hold it there. Oh, oh, oh. ॐ श्री गणेशाय नमः। ॐ श्री सरस्वत्यै नमः। ॐ श्री गुरुभ्यो नमः। समस्तजनकल्याणे निरतं करुणामयं नमामि चिन्मयं देवं सद्गुरुं ब्रह्मविद्वरं सद्गुरुं ब्रह्मविद्वरम् यो अन्तः प्रविश्य मम वाचमिमां प्रसुप्ताम् सञ्जीवयत्यखिलशक्तिधरस्वधाम्ना अन्यांश्च हस्तचरणश्रवणत्वगादीन् प्राणान्नमो भगवते पुरुषाय तुभ्यम् प्राणान्नमो भगवते पुरुषाय तुभ्यम् श्रीराम राम रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यम् राम नाम वरानने आपदामपहर्तारं दातारं सर्वसम्पदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम् पूजन्तं राम रामेति मधुरं मधुराक्षरम् आरुह्य कवितां शाखां वन्दे वाल्मीकिकोकिलम् मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूथमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये चरितं रघुनाथस्य शतकोटिप्रविस्तरम् एकैकमक्षरं पुंसां महापातकनाशनम्। Pranams to the Lord. Pranams to all the Mahatmas in tonight's Valmiki Ramayana session. We are doing the Balakanda. We have finished first 43 sargas. Today we'll start with 44. There are only 23 verses in it. We'll quickly finish that. Enter 45th. It may or may not finish. Let us see. However, his Krupa, because there are more verses in it. Okay, so let's start. Volunteers, please raise your hands. नमः कृष्णात् चतुश्चत्वारिंशः सर्गः स गत्वा सागरं राजा स गत्वा सागरं राजा गङ्गयानुगतस्तदा गङ्गयानुगतस्तदा रविवेशतलं भूमेः प्रविवेशतलं भूमेः तत्र ते भस्मसात् कृताः यत्र ते भस्मसात्कृताः स गत्वा सागरं राजा गङ्गयानुगतस्तदा प्रविवेशतलं भूमेः यत्र ते भस्मसात्कृताः भस्मसात्, have you said half the? भस्मसात्कृताः Good. Reaching the excavation made by Sagara's sons, followed by the Ganga, the king Bhagiratha then entered the lowest stratum of the bowels of the earth, where his great granduncles lay reduced to ashes. Sagatva Sagaram Raja Gangayanugatastada Pravivesha Bhumehe Yatra te Bhasmasat Kritaha भस्मन्यथा प्लुते राम भस्मन्यथा प्लुते राम
गङ्गायाः सलिलेन वै गङ्गाया सलिलेन वै सर्वलोकप्रभुः सर्व Aha. सर्वलोक Okay, no, we have to do, sorry. Sarvaloka Prabhur Brahma. सर्वलोकप्रभुर्ब्रह्मा I missed the Tritva. Sarvaloka Prabhur Brahma. सर्वलोकप्रभुर्ब्रह्मा Rajanamidamabravit. प्राजानमिदमब्रवीत् भस्मन् भस्मन्यथा प्लुते राम गङ्गाया सलिलेन वै सर्वलोकप्रभुर्ब्रह्मा राजानामिदमब्रवीत् Rajanam, no Rajanam. राजानम न राजा राजानमिदमब्रवीत् Hmm. When the ashes had been thoroughly washed by the water of Ganga, Brahma, the overlord of the whole universe, called on and spoke to the kings as follows. Bhasmanyatha plute Rama Gangaya salilena vai sarvaloka prabhur Brahma rajanamidam abravit haritanara shardula तारिता नरशार्दूल दिवैयाताश्च देववत् दिवै यादाश देववत् षष्टिः पुत्रसहस्राणि षष्टिः पुत्रसहस्राणि सगरस्य महात्मनः सगरस्य महात्मनः तारिता नरशार्दूल विमय्यातश्च देववत् षष्टिः पुत्रसहस्राणि सगरस्य महात्मनः Hmm. The 60,000 sons of high soul Sagara have all been delivered from damnation, O tiger among men, and have ascended to the heaven like gods. Taritanara Shardula Divayyatascha Devavat Shashtif Putra Sahasrani Sagarasya Mahatmanaha Sagarasya Jalalloke सागरस्य जललोके यावत् स्थास्यति पार्थिव यावस्थास्यति पार्थिव नगरस्यात्मजाः सर्वे सगरस्यात्मजाः सर्वे दिवि स्थास्यन्ति देववत् दिवि स्थास्यन्ति देववत् सागरस्य जललोके यावस्थास्यति पार्थिव सागरस्यात्मजाः सर्वे सागरस्य not sagar sagar. सगरस्यात्मजाः सर्वे दिवि स्थास्यन्ति देववत् Like the very gods, all the sons of Sagara will abide in heaven so long as the water of the ocean continues to exist on earth, O Prince. सागरस्य जलल्लोके यावत् स्थास्यति पार्थिव सगरस्यात्मजाः सर्वे दिवि स्थास्यन्ति देववत्. So first Sagara, in the first line Sagara, that is ocean. In the second line Sagara, that is the name of the king. इयं च दुहिता ज्येष्ठा इयं च दुहिता ज्येष्ठा तव गङ्गा भविष्यति तव गङ्गा भविष्यति त्वत्कृतेन च नाम्नाथ कृतेन च न त्वत्कृतेन च नाम्नाथ लोके स्थास्यति विश्रुता लोके स्थास्यति विश्रुता इयं च दुहिता ज्येष्ठा तव गङ्गा भविष्यति त्वत्कृतेन च नाम्नाथ लोके स्थास्यति विश्रुता Nay, this Ganga will be your eldest daughter and will now be widely known in the world by the name Bhagirathi, derived from you. Iyancha duhita jeshtha tava Ganga bhavishyati tvatkritena chanamnath loke sthasyati vishruta Ganga tripathaga nama गङ्गा त्रिपथगा नाम divya bhagirathiti cha
दिव्या भागीरथीति च त्रीन् पथो भावयन्तीति त्रीन् पथो भावयन्तीति तस्मात् त्रिपथगा स्मृता। तस्मात् त्रिपथघा सारी तस्मात् त्रिपथग सारी तस्मात् त्रिपथगा स्मृता गंगा त्रिपथगा नाम दिव्या भागीरथीति च त्रीन् पथो भावयन्तीति तस्मात् त्रिपथगा स्मृता. Lalita ji, I'll call you again for the next chapter. The Ganga will also be called Tripathaga, following a threefold path. Divya, a heavenly stream, Divya, the heavenly stream, and Bhagirathi, daughter of Bhagiratha, because it carves its way through the three spheres, that is heaven, earth, and the subterranean region. Hence, it is designated as Tripathaga. Patha is a path, the one who goes through three paths. गंगा त्रिपथगा नाम दिव्या भागीरथीति च त्रीन् पथो भावयन्ती ते तस्मात् त्रिपथगा स्मृता. Next 6 verses, Lataji. पितामहानां सर्वेषां पितामहानां सर्वेषां त्वमत्र मनुजाधिप त्वमत्र मनुजाधिप कुरुष्व सलिलं राजन् कुरुष्व सलिलं राजन् प्रतिज्ञामपवर्जय प्रतिज्ञामपवर्जय पितामहानां सर्वेषां त्वमत्र मनुजाधिप कुरुष्व सलिलं राजन् प्रतिज्ञामपवर्जय. Offer water here on the bank of the Ganga to all your great grand uncles, O ruler of men, and implement the vow undertaken by your forefathers and yourself. This of redeeming the sons of Sagara by offering them the water of Ganga, O king. पितामहानां सर्वेषां त्वमत्र मनुजाधिप कुरुष्व सलिलं राजन् प्रतिज्ञामपवर्जय पूर्वकेण हि ते राजन् पूर्वकेण हि ते राजन् तेनाति यशसा तदा तेनाति यशसा तदा धर्मिणां प्रवरेणाथ धर्मिणां प्रवरेणाथ नैष नैष प्राप्तो मनोरथः नैष प्राप्तो मनोरथः पूर्वकेण हि ते राजन् तेनाति यशसा तदा धर्मिणां प्रवरेणाथ नैष प्राप्तो मनोरथः. This ambition of bringing down the Ganga to the mortal plane was not at all realized in those days by that celebrated ancestors of yours, that is Sagara, who enjoyed the exceptional glory and was the foremost of pious souls. Purvakena hite rajan tenati yashasa tada dharminam pravarenath naisha prapto manorathaha tathaivanshumatavats तथैवांशुमता वत्स लोके प्रतिमतेजसा लोके प्रतिमते जसा गङ्गां प्रार्थयता नेतुम् गंगां प्रार्थयता नेतुम् प्रतिज्ञानापवर्जिता प्रतिज्ञानापवर्जिता राजर्षिणा गुणवता राजर्षिणा गुणवता महर्षि समतेजसा महर्षि समते जसा मत्तुल्यतपसा चैव मत्तुल्य तपसा चैव क्षत्रधर्मस्थितेन च क्षत्रधर्मस्थितेन च तथैवांशुमता वत्स लोके प्रतिमते जसा
गङ्गां प्रार्थयता नेतुं प्रतिज्ञानापवर्जिता राजर्षिणा गुणवता महर्षिः समतेजसा मत्तुल्यतपसा चैव क्षत्रधर्मस्थिने क्षत्रधर्मस्थितेन च. Even so, the vow could not be redeemed, O dear child, even by the royal sage Anshuman, who was invested with a glory which had no parallel in the world. Nay, who longed to bring the Ganga down to the earth, was full of excellences, possessed a splendor resembling that of great rishis, was my equal in asceticism, and devoted to the duties of a Kshatriya. तथैवांशुमता वत्स लोके प्रतिमतेजसा गङ्गां प्रार्थयता नेतुं प्रतिज्ञानापवर्जिता राजर्षिणा गुणवता महर्षि समतेजसा मत्तुल्यतपसा चैव क्षत्रधर्मस्थितेन च. Do 11 and 12 together. दिलीपेन महाभाग दिलीपेन महाभाग तव पित्रातितेजसा तव पित्रातितेजसा पुनर्न शकिता नेतुम् पुनर्न शकिता नेतुम् गङ्गां प्रार्थयता नघ गङ्गा प्रार्थयता नघ सा त्वया समतिक्रान्ता सा त्वया समतिक्रान्ता प्रतिज्ञा पुरुषर्षभ प्रतिज्ञा पुरुषर्षभ प्राप्तोऽसि परमल्लोके प्राप्तोऽसि परमल्लोके यशः परमसम्मतम् यशः परमसम्मतम् दिलीपेन महाभाग तव पित्रात्पितेजसा पुनर्न शकिता नेतुं गङ्गां प्रार्थयता नघ सा त्वया समतिक्रान्ता प्रतिज्ञा पुरुषर्षभ प्राप्तोऽसि परमल्लोके यशः परमसम्मतम्. That's it. The Ganga could not be brought down to the terrestrial plane. O highly blessed one, even by your exceedingly glorious father Dilipa, much though he implored her to that effect, O sinless prince, that vow has been implemented by you, O jewel among men, and you have in consequence attained the highest glory solicited even by the greatest in the world. दिलीपेन महाभाग तव पित्रातितेजसा पुनर्न शकिता नेतुम् गङ्गां प्रार्थयता नघ सा त्वया समतिक्रान्ता प्रतिज्ञा पुरुषर्षभ प्राप्तोऽसि परमल्लोके यशः परमसम्मतम्. Next 6 verses. Nikhilajit. We can do 2, 2, 2. Like that we'll do. तच्च गङ्गावतरणम् तच्च गङ्गावतरणम् त्वया कृतमरिन्दम त्वया कृतमरिन्दम अनेन च भवान् प्राप्तः अनेन च भवान् प्राप्तः धर्मस्यायतनं महत् धर्मस्यायतनं महत् प्लावयस्वत्वमात्मानम् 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 प्लावयस्वत्वमात्मानम्. नरोत्तमसदोचिते नरोत्तमसदोचिते सलिले पुरुषश्रेष्ठ सलिले पुरुषश्रेष्ठ शुचिः पुण्यफलो भव शुचिः पुण्यफलो भव. तच्च गङ्गावतरणं त्वया कृतिमरिन्दम अनेन च भवान् प्राप्तः धर्मस्यायतनं महत् प्लावयस्वत्वमात्मानम्
प्लावयस्वत्वमात्मानं नरोत्तमसदोचिते सलिले पुरुषश्रेष्ठ शुचिः पुण्यफलो भव. The celebrated achievement in the shape of bringing down the Ganga to the terrestrial plane has been accomplished by you, O subduer of foes, and by this you have attained the great reward of virtue in the shape of realm of Brahma. Even though pure, bathe yourself, O jewel among men, in the water of the holy Ganga, which is fit for bath all the year round, unlike other rivers which are rendered unfit for bath during the monsoons, and attain the reward of your merit, O Superman. तच्च गङ्गावतरणं त्वया कृतमरिन्दम अनेन च भवान् प्राप्तः धर्मस्यायतनं महत् लावयस्वत्वमात्मानं नरोत्तमसदोचिते सलिले पुरुषश्रेष्ठ शुचिः पुण्यफलो भव पितामहानां सर्वेषाम् पितामहानां सर्वेषां कुरुष्व सलिलक्रियाम् कुरुष्व सलिलक्रियाम् स्वस्तितेस्तु गमिष्यामि स्वस्तितेस्तु गमिष्यामि स्वल्लोकं गम्यतां नृप त्वल्लोकं गम्यतां नृप इत्येवमुक्त्वा देवेशः एवमुक्त्वा देवेशः सर्वलोकपितामहः सर्वलोकपितामहः यथा गतं तथा गच्छत् यथा गतं तथा गच्छत् देवलोकं महायशाः देवलोकं महायशाः पितामहानां सर्वेषां कुरुष्व सलिलक्रियां स्वस्तितेस्तु गमिष्यामि स्वल्लोकं गम्यतां नृप इत्येवमुक्त्वा देवेशः सर्वलोकपितामहः यथा गतं तथा गच्छत् देवलोकं महायशाः. Offer water to all your great grand uncles. May all be well with you. I shall now go back to my realm. You may also return to your own capital, O protector of men. Vishwamitra continues, saying so. The highly glorious Brahma, the progenitor of all the worlds, the overlord of gods, ascended to the realm of gods, even as he had come. Pitamahanam sarvesham कुरुष्व सलिलक्रियां स्वस्तितेस्तु गमिष्यामि स्वल्लोकं गम्यतां नृप इत्येवमुक्त्वा देवेशः सर्वलोकपितामहः यथा गतं तथा गच्छत् देवलोकं महायशाः भगीरथस्तु राजर्षिः कृत्वा सलिलमुत्तमम् कृत्वा सलिलमुत्तमम् यथाक्रमं यथा न्यायम् यथा न्यायम् सागराणां महायशाः ऋतोदकः शुचिराजा ऋतोदकशुचिराजा स्वपुरं प्रविवेशः स्वपुरं प्रविवेशः समृद्धार्थो नरश्रेष्ठ समृद्धार्थो नरश्रेष्ठ स्वराज्यं प्रशशासः स्वराज्यं प्रशशासः भगीरथस्तु राजर्षिः कृत्वा सलिलमुत्तमं यथाक्रमं यथा न्यायं सागराणां महायशाः ऋतोदकशुचिराजा स्वपुरं प्रविवेशः समृद्धर्थो नरश्रेष्ठ समृद्धार्थो नरश्रेष्ठ स्वराज्यं प्रशशासः. Thank you, Mithilaji. For next chapter, I'll call you again. Having offered the best water to Sagara's sons in order of seniority and according to the scriptural ordinance, and having similarly gratified his other forebears too,
and getting purified thereby. The exceptionally glorious Bhagiratha, a seer among kings, for his part returned to his capital. So the tradition goes. His aim having been realized thereby, he ruled over his kingdom, O jewel among men. भगीरथस्तु राजर्षिः कृत्वा सलिलमुत्तमम् यथाक्रमै यथा न्यायम् सागराणां महायशाः कृतोदकशुची राजा स्वपुरं प्रविवेशः समृद्धार्थो नरश्रेष्ठ स्वराज्यं प्रशशासः Sajid ji. I'll take you in the next chapter. Okay. I'll take Okay. you in the next chapter starting. Sajid ji. प्रमुमोद च लोकस्तम् प्रमुमोद च लोकस्तम् नृपमासाद्य राघव नृपमासाद्य राघव नष्टशोकः समृद्धार्थः नष्टशोकसमृद्धार्थः बभूव विगतज्वरः बभूव विगतज्वरः एष ते रामगङ्गायाः एष ते रामगङ्गायाः विस्तरोभिहितो मया विस्तरोभिहितो मया स्वस्ति प्राप्नुहि भद्रन्ते स्वस्ति प्राप्नुहि भद्रन्ते सन्ध्याकालोऽतिवर्तते सन्ध्याकालोऽतिवर्तते प्रमुमोद च लोकस्तं नृपमासाद्य राघव नष्टशोकसमृद्धार्थः बभूव विगतज्वरः एष ते रामगङ्गायाः विस्तरोभिहितो मया स्वस्ति प्राप्नुहि भद्रन्ते सन्ध्याकालोऽतिवर्तते स्वस्ति प्राप्नुहि स्वस्ति प्राप्नुहि भद्रन्ते सन्ध्याकालोऽतिवर्तते. In this way, O Rama, the story of the descent of the Ganga has been narrated to you at length by me. Before that, the people greatly rejoiced to get him, their king once more, O scion of Raghu. With their grief caused by separation from him dispelled, they felt accomplished of purpose and found their anxiety gone. In this way, O Rama, the story of descent of Ganga has been narrated to you at length by me. Attain blessedness as a reward of hearing it. May prosperity attend you. Attend you. The hour of Sandhya prayers is slipping fast. प्रमुमोद च लोकस्तम् नृपमासाद्य राघव नष्टशोकसमृद्धार्थः बभूव विगतज्वरः एष ते रामगङ्गायाः विस्तरोभिहितो मया स्वस्ति प्राप्नुहि भद्रन्ते सन्ध्याकालोऽतिवर्तते धन्यं यशस्यमायुष्यम् धन्यं यशस्यमायुष्यम् पुत्र्यं स्वर्ग्यमथापि च पुत्र्यं स्वर्ग्यमथापि च यश्रावयति विप्रेषु यश्रावयति विप्रेषु क्षत्रियेष्वित्तरेषु च क्षत्रियेष्वित्तरेषु च प्रीयन्ते पितरस्तस्य प्रीयन्ते पितरस्तस्य प्रीयन्ते दैवतानि च प्रीयन्ते दैवतानि च इदमाख्यानमायुष्यम् इदमाख्यानमायुष्यम् गङ्गावतरणौ शुभम् गङ्गावतरणौ शुभम् यः शृणोति च काकुत्स्थ यशृणोति च काकुत्स्थ सर्वान् कामानवाप्नुयात् सर्वान् कामानवाप्नुयात् सर्वे पापाः प्रणश्यन्ति सर्वे पापाः प्रणश्यन्ति आयुः कीर्तिश्च वर्धते आयुः कीर्तिश्च वर्धते कीर्तिशः करेक्ट् ॐ तत्सत्
इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे ॐ तत्सत् इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकिये आदिकाव्ये वाल्मीकीये आदिकाव्ये बालकाण्डे चतुश्चत्वारिंशः सर्गः हरिः ओम् बालकाण्डे चतुश्चत्वर्षिं सर्गः चतुश्चत्वारिंशः चतुश्चत्वारिंशः सर्गः हरि ओम् तत्सत् धन्यै यशसमायुष्यं पुत्रं स्वर्गमथापि च यश्रावयति विप्रेषु Again that line, the first line. धन्यै यशस्यमायुष्यं पुत्र्यं स्वर्गमथापि च पुत्र्यं स्वर्गमथापि च स्वर्ग्य पुत्र्यं स्वर्ग्यमथापि च यश्रावयति विप्रेषु क्षत्रियेष्वितरेषु च प्रीयन्ते पितरस्तस्य प्रीयन्ते दैवतानि च इदमाख्यानमायुष्यं गङ्गावतरणं शुभम् यशृणोति च काकुत्स्थ सर्वान् कामानवाप्नुयात् सर्वे पापाः प्रणश्यन्ति आयुः कीर्तिश्च वर्धते. The first pada alone, only one pada of this 23rd verse. यशृणोति च काकुत्स्थ सर्वान् it is not kakus, it is kakut. Okay. यशृणोति च काकुत्स्थ सर्वान् कामानवाप्नुयात् सर्वे पापाः प्रणश्यन्ति आयुः कीर्तिश्च वर्धते. ॐ तत्सत् इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकीये आदिकाव्ये बालकाण्डे चतुश्चत्वारिंशः सर्गः हरि ओम् तत्सत्. The reparted forebears of the man who narrates to the Brahmanas, the Kshatriyas, and others this story, which fetches wealth and renown, is conducive to longevity and ensures the birth of a male issue and also residence in heaven. Feel gratified, and gods too get propitiated thereby. He who listens, O scion of Kakutstha, to this blessed story of the descent of Ganga to the mortal plane, which is conducive to longevity, bids fair to attain all his desired objects. All his sins totally disappear, and the span of his life as well as his fame extends. The sense Canto 44 in the Balakand of the glorious Ramayana of Valmiki, the work of a rishi and the oldest epics. धन्यै यशस्यमायुष्यं पुत्र्यं स्वर्ग्यमथापि च यश्रावयति विप्रेषु क्षत्रियेष्वितरेषु च प्रीयन्ते पितरस्तस्य प्रीयन्ते दैवतानि च इदमाख्यानमायुष्यं गङ्गावतरणौ शुभं यशृणोति च काकुत्स्थ सर्वान् कामानवाप्नुयात् सर्वे पापाः प्रणश्यन्ति आयुः कीर्तिश्च वर्धते. ॐ तत्सत् इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकीये आदिकाव्ये बालकाण्डे चतुश्चत्वारिंशः सर्गः हरि ओम् तत्सत्. श्री सीतारामचन्द्रार्पणमस्तु. With His grace, we have completed a beautiful chapter. We saw the Phalashruti also, that one who listens to Ganga's descent, he's rid of all the papas also, purifies also, long life also, Aishwarya also. So maybe as a practice, we can read once a while this Ganga Vatarana story.
Let's dive into the 45th Sarga, Balama. We'll start with you. Vishwamitra Shrutva. You can unmute yourself, Balama. Yes, you are unmuted. Vishwamitra Shrutva. Vishwamitra Vachashrutva. Vishwamitra Vachashrutva. Raghava Saha Lakshmanaha. Raghava Saha Lakshmanaha. Vismayam Paramam Gatva. Vismayam Paramam Gatva. Vishwamitra Matha Bravit. Vishwamitra Mada Prabit. Vishwamitra Vachasaha Vachashrutva. Vishwamitra Vachashrutva. Raghava Salakshmanaha. Vismayam Paramam Gatva. Vishwamitra Abravit. Vishwamitra Matha Bravit. Vishwamitra Mada Pravit. Bravit only, non Bravita, because it's Halantam. Struck with great wonder to hear the speech of Vishwamitra, Sri Rama, a scion of Emperor Raghu, along with Lakshmana, forthwith spoke to Vishwamitra as follows. Vishwamitra vacha shrutva Raghava saha Lakshmanaha Vismayam paramam gatva Vishwamitra matha bravit Atyadbhutamidam brahman Midam Brahman Kathitam paraman tvaya Gaditam Paramam Dvaya Gangavataranam punyam Gangavataranam Punyam Sagarasyapi puranam Sagarasyapi Puranam Budamidam Brahman Kaditam Paramam Dvayam Gangavataranam Punyam Sagarasyapi Puranam. Most wonderful, O holy Brahmana, is this charming and sacred story told by you of the descent of the Ganga to the terrestrial plane, as well as how the excavation made by the sons of Sagara came to be filled by it. Atyadbhutamidam brahman kathitam paraman tvaya Gangavataranam punyam sagarasyapi puranam kshanabhuteva nauratrihi. Kshanabhuteva Navratri Ratrihi Ratrihi Samvritteyam Samvritteyam parantapa. Samvritteyam Mahatapah. You have Mahatapa? Yeah. Okay. Imam vichintayato sarvam. Imam Chintayatha Sarvam. Chintayato sarvam. Chintayatha. You have sarvam? Chintayatha Sarvam. Okay. Nikhilena kathantava. Nikilena Kadantava. Kshanabhuteva Navratrihi. Samvrideyam Mahatapaha. Imam Chintayatha Sarvam. Nikilena Kadantava. This night has slipped past us. The two brothers, like an instant, O torment of internal enemies in the shape of lust, anger, and so on, even as we pondered on your entire story in detail. Kshanabhuteva nauratrihi samvritteyam parantapa iman chintayato sarvam nikhilena kathantava tasya sa sharvari sarva. Tasya sa sarvari sarvam. Tasya sa sarvari sarvam. Mama saumitrina saha Saha saumatrina tatam. jagama chintayanasya Jagama Chintayanasya. Vishwamitra katham shubham. Viswamitra Kadam Shubham.
यसा सर्वारि सर्वः यानस्य विश्वामित्रा कदां शुभाम्. Whole night, O friend of the universe, slipped past me, as well as Lakshmana, the son of Sumitra, as I pondered with him the charming story. तस्य सा शर्वरी सर्वा मम सौमित्रिणा सह जगाम चिन्तयानस्य विश्वामित्रकथां शुभां ततः प्रभाते विमले तथा प्रपाते विमले विश्वामित्रं तपोधनम् विश्वामित्रं महामुनिम् उवाच राघवो वाक्यम् उवाच राघवो वाक्यम् कृताहिकमरिन्दमः कृता निकर निक कृता निगमन्त्रि कृतान्हिकमरिन्दमः निगमरिन्तमा. Connection had dropped. See, you should say कृतार्हिकमरिन्दमः. कृता निगमरिन्तमा. Okay, go ahead. तथा प्राप्तो विमले विश्वामित्रं महामुनिम् उवाच राघवो वाक्यम् कृता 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 निगमरिन्तमा. Then on the day, having clearly dawned, Sri Rama, the son of Emperor Raghu, the subduer of his enemy, submitted as follows to Vishwamitra, whose only wealth was his asceticism, and who had just finished his daily routine of devotions. ततः प्रभाते विमले विश्वामित्रं तपोधनम् उवाच राघवो वाक्यम् कृतान्हिकमरिन्दमः गता भगवती रात्रिः कदा भगवती रात्रि रात्रिः से द विसर्गम रात्रिः श्रोतव्यं परमं श्रुतम् श्रोत्रयं परमं कृतम् श्रोतव्यं परमं श्रुतम् श्रोतव्यं परमं श्रुतम् रामसरितां श्रेष्ठाम् रामचरितां श्रेष्ठाम् पुण्यान् त्रिपथगान्नदीम् पुण्यां त्रिपदकां पद्नदीं कदा भगवती रात्रिः शोधद्वयं परमं कृतं श्रुतं तरामसरितं श्रेष्ठां पुण्यं त्रिपदकां नदीम्. Thank you, Balama. Thank you, ma'am. The sacred night, hallowed by the narration of the story of Ganga's descent, has passed. That which was the most worthy of hearing has been heard. Now let us cross the holy river Ganga, which follows a threefold course, the foremost of all rivers. Gata Bhagavati Ratrihi Shrotavyam Paramam Shrutam Taram Saritam Shreshtam Punyan Tripathagan Nadim. Lalitama. 6 maybe we may not have only from नौरेषा हि सुखास्तीर्णा नौरेषा हि सुखास्तीर्णा ऋषीणां पुण्यकर्मणाम् ऋषीणाम् पुण्यकर्मणाम् भगवन्तमिह प्राप्तम् भगवन्तमिह प्राप्तम् ज्ञात्वा त्वरितमागता ज्ञात्वा त्वरितमागता तस्य तद्वचनं श्रुत्वा तस्य तद्वचनौ श्रुत्वा राघवस्य महात्मनः राघवस्य महात्मनः
सन्तारङ्कारयामास सन्तारङ्कारयामास सर्षिसङ्घस्य कौशिकः सर्षिसङ्घस्य कौशिकः नौरेषा हि सुखास्तीर्णा ऋषीणाम् पुण्यकर्मणाम् भगवन्तमिह प्राप्तम् ज्ञात्वा त्वरितमागता तस्य तद्वचनौ श्रुत्वा राघवस्य महात्मनः सन्तारङ्कारयामास सर्षिसङ्घस्य कौशिकः Here indeed is a boat furnished with an agreeable matting to sit on, and sent by rishis of meritorious deeds, which has expeditiously appeared on coming to know of your holiness having arrived here. Hearing the aforesaid submission of the celebrated and high-souled Sri Rama, a scion of Emperor Raghu, Vishwamitra, scion of King Kusha, caused Sri Rama along with Lakshmana and the whole host of seers accompanying the sage, including himself, to be ferried across the river. नौरेषा हि सुखास्तीर्णा ऋषीणाम् पुण्यकर्मणाम् भगवन्तमिह प्राप्तम् ज्ञात्वा त्वरितमागता तस्य तद्वचनम् श्रुत्वा राघवस्य महात्मनः सन्तारङ्कारयामास सर्षिसङ्घस्य कौशिकः उत्तरम् तीरमासाद्य उत्तरम् तीरमासाद्य सम्पूज्य ऋषिगणम् ततः सम्पूज्य ऋषिगणम् ततः गङ्गाकूले निविष्टास्ते गङ्गाकूले निविष्टास्ते विशालान् ददृशुः पुरीम् विशालान् ददृशुः पुरीम् ततो मुनिवरस्तूर्णम् ततो मुनिवरस्तूर्णम् जगाम सह राघवः जगाम सह राघवः विशालान् नगरीम् रम्याम् विशालां नगरीं रम्याम् दिव्यां स्वर्गोपमान् तदा दिव्यां स्वर्गोपमां तदा उत्तरं तीरमासाद्य सम्पूज्य ऋषिगणं ततः गङ्गाकूले निविष्टास्ते विशालं तदृशुः पुरीं ततो मुनिवरस्तूर्णं जगाम सह राघवः विशालां नगरीं रम्यां दिव्यां स्वर्गोपमां तदा. Then, having reached the opposite bank of the Ganga and duly greeted the host of rishis waiting there to receive the distinguished party, they, Vishwamitra and his followers, saw the city of Vishala in the distance while seated on the bank of Ganga. Accompanied by the two scions of Raghu, Vishwamitra, the foremost of hermits, then hastily proceeded from that place to the delightful and heavenly city of Vishala, which vied with paradise. Uttaram Tiramasadya. Could you try again? Sorry. Something my Siri is hearing and talking back. I didn't speak to her and I got so scared. What is the sound from? Sorry, I can't help you with that. Are you all hearing that? Huh? To keep this away. I didn't ask her anything, but she said, I can't help you with that. But Siri will never can help us with Ramayana. Ambitious Siri. उत्तरं तीरमासाद्य सम्पूज्य ऋषिगणं ततः गङ्गाकूले निविष्टास्ते विशालां ददृशुः पुरीं ततो मुनिवरस्तूर्णं जगाम सह राघवः विशालां नगरीं रम्यां दिव्यां स्वर्गोपमां तदा अथ रामो महाप्राज्ञः अथ रामो महाप्राज्ञः
विश्वामित्रं महामुनिम् विश्वामित्रं महामुनिम् प्रच्छप्राञ्जलिर्भूत्वा. See, there are dvitvas. Pracha and that cha is dvitva. पच्छ Prachapranjali. प्रपच्छ प्राञ्जलिर्भूत्वा Not prapa. Papracha. पप्रच्छ प्राञ्जलिर्भूत्वा Paprachapranjali. Chap will also dvitva. This is what I was trying to tell. पप्रच्छ प्राञ्जलिर्भूत्वा So that cha also has to be Mahaprana. पप्रच्छ प्राञ्जलिर्भूत्वा. Is it correct? No. Cha has to be Mahaprana and Pranjali, Li is short. पप्रच्छ प्राञ्जलिर्भूत्वा विशालामुत्तमां पुरीम्. विशालामुत्तमां पुरीम् I think we can. अधरामो महाप्राज्ञः विश्वामित्रं महामुनिम् पप्रच्छ प्राञ्जलिर्भूत्वा विशालामुत्तमां पुरीम्. Thank you, Lalitama. With folded hands as a mark of respect, the exceptionally wise Sri Ram forthwith made the following inquiries of the eminent sage Vishwamitra concerning the foremost city of Vishala. Atharamo Mahapradnyaha Vishwamitram Mahamunim Papracha Pranjalir Bhutva Vishalamuttamam Purim. Next 5 verses, Lataji. Katamo Rajavamshoyam कतमो राजवंशोऽयम् Vishalayam Mahamune विशालायां महामुने Shrotumichhami Bhadrante श्रोतुमिच्छामि भद्रन्ते Parankautuhalam hime परं कौतूहलं हि मे Tasya tadvachanam shrutva तस्य तद्वचनं श्रुत्वा Ramasya Munipungavaha रामस्य मुनिपुङ्गवः Akhyatum tatsamarebhe आख्यातुं तत्समारेभे Vishalayah Puratanam विशालायाः पुरातनम् कतमो राजवंशोऽयं विशालायां महामुने श्रोतुमिच्छामि भद्रन्ते परं कौतूहलं हि मे तस्य तद्वचनं श्रुत्वा रामस्य मुनिपुङ्गवः आख्यातुं तत्समारेभे विशालायाः पुरातनम्. I wish to hear, O great sage, what celebrated dynasty of kings is ruling at present in Vishala? For great is my curiosity in this behalf. God bless you. Hearing the aforesaid request of Sri Ram, Vishwamitra, a jewel among sages, proceeded to relate in the following words a well-known old legend relating to foundation of Vishala. Katamo Rajavamshoyam Vishalayam Mahamune Shrotumichhami Bhadrante Parankautuhalam hime Tasya Tadvachanam Shrutva Ramasya Munipungavaha Akhyatum Tatsamarebhe Vishalayah Puratanam Shruyatam Ramashakrasya श्रूयतां रामशक्रस्य Kathang Kathayata Shrutam कथां कथयत श्रुताम् Asmin deshe hi yadvrittam अस्मिन् देशे हि यत् वृत्तम् Shrunutattvena Raghava शृणु तत्त्वेन राघव Purvam Kritayuge Rama पूर्वं कृतयुगे राम Ditev Putra Mahabalaha दितेः पुत्रा महाबलाः Aditeshcha Mahabhagaha
अदितेश्च महाभागाः वीर्यवन्तः सुधार्मिकाः वीर्यवन्तः सुधार्मिकाः ततस्तेषां we'll do that fifth one also. Okay. ततस्तेषां नरव्याघ्र ततस्तेषां नरव्याघ्र बुद्धिरासीन् महात्मना बुद्धिरासीन् महात्मनाम् अमरा विजराश्चैव अमरा विजराश्चैव कथं स्यामो निरामयाः कथं स्यामो निरामयाः श्रूयतां रामशक्रस्य कथां कथयतः श्रुताम् अस्मिन् देशे हि यत् वृत्तं शृणु तत्त्वेन राघव पूर्वं कृतयुगे राम दितेः पुत्रा महाबलाः अदितेश्च महाभागाः वीर्यवन्तः सुधार्मिकाः ततस्तेषां नरव्याघ्र बुद्धिरासीन् महात्मनाम् अमरा विजराश्चैव कथं स्यामो निरामयाः. Thank you, Lataji. Hear from me, O Rama, even as I narrated the story of Indra, throwing light on the glory of Vishala, as heard by me. O scion of Raghu, in reality, what actually happened in this region? In a Satayuga of old, very mighty sons were born to Diti, and highly blessed ones of Aditi, who were powerful and exceptionally pious. In course of time, even as they grew up, O tiger amongst men, the following thought haunted those high-souled beings. How can we possibly be immortal, immune from old age, and proof against malady? श्रूयतां रामशक्रस्य कथां कथयत श्रुताम् अस्मिन् देशे हि यद्वृत्तं शृणु तत्त्वेन राघव पूर्वं कृतयुगे राम दितेः पुत्रा महाबलाः अदितेश्च महाभागाः वीर्यवन्तः सुधार्मिकाः ततस्तेषां नरव्याघ्र बुद्धिरासीन् महात्मना अमरा विजराश्चैव कथं स्यामो निरामयाः. Sajiv ji, for next 5 verses. Though the time is up, we have that buffer time. As always, we will use it till daily Gita. तेषां चिन्तयतां तत्र तेषां चिन्तयतां तत्र बुद्धिरासीद्विपश्चिताम् बुद्धिरासीद्विपश्चिताम् क्षीरोदमथनं कृत्वा क्षीरोदमथनं कृत्वा रसं प्राप्स्याम तत्र वै रसं प्राप्स्याम तत्र वै ततो निश्चित्य मथनम् ततो निश्चित्य मथनं योक्त्रं कृत्वा च वासुकिम् योक्त्रं कृत्वा च वासुकिम् मन्थानं मन्दरं कृत्वा मन्थानं मन्दरं कृत्वा ममन्थुरमितौजसः ममन्थुरमितौजसः पूरन ममन्थुर ममन्थुरमितौजसः ततो निश्चित् तेषां चिन्तयतां तत्र बुद्धिरासीद्विपश्चिताम् क्षीरोदमथनं कृत्वा रसं प्राप्स्याम तत्र वै ततो निश्चित्य मथनं योक्त्रं कृत्वा च वासुकिं मन्थानं मन्दरं कृत्वा ममन्थुरमितौजसः. Even as they reflected, an idea occurred to them at the moment. Intelligent as they were, churning the ocean of milk, we can surely obtain the immortalizing drink from it. Making up their mind to churn the ocean and using Vasuki, the king of serpents, as a cord and turning Mount Mandara into a churning rod, the gods as well as the demons who were possessed of infinite strength then started churning the ocean. तेषां चिन्तयतां तत्र बुद्धिरासीद्विपश्चिता क्षीरोदमथनं कृत्वा
रसं प्राप्स्याम तत्र वै ततो निश्चित्य मथनं योक्त्रं कृत्वा च वासुकिं मन्थानं मन्दरं कृत्वा ममन्थुरमितौजसः. Next three verses now. अथ वर्षसहस्रेण अथ वर्षसहस्रेण योऽत्र सर्पशिरांसि च योऽत्र सर्पशिरांसि च त्वमन्तोऽति विशन् तत्र त्वमन्तोऽतिविशन् तत्र ददंशुर्दशनैः शिलाः ददंशु दशनैर्शिलाः दंशु ददंशुर्दशनैः शिलाः उत्पपाताग्निसङ्काशम् उत्तपाताग्निसङ्काशम् उत्पपात. उत्पपाताग्निसङ्काशम् I heard you say uttapa or something. Yeah, yeah. So we'll keep uttapa from this. उत्पपाताग्निसङ्काशम् हालाहलमहाविषम् हालाहलमहाविषम् तेन दग्धं जगत्सर्वम् तेन दग्धं जगत्सर्वम् सदेवासुरमानुषम् सदेवासुरमानुषम् अथ देवा महादेवम् अथ देवा महादेवम् शङ्करं शरणार्थिनः शङ्करं शरणार्थिनः जग्मुः पशुपतिं रुद्रम् जग्मुः पशुपतिं रुद्रम् त्राहि त्राहीति तुष्टुवुः त्राहि त्राहीति तुष्टुवुः अथ वर्षसहस्रेण योऽत्र सर्पशिरांसि च वमन्तोऽतिविशन् तत्र ददंशुर्दशनैः शिलाः उत्पपाताग्निसङ्काशम् हालाहलमहाविषम् तेन दग्धं जगत्सर्वम् सदेवासुरमानुषम् अथ देवा महादेवम् शङ्करं शरणार्थिनः जग्मुः पशुपतिं रुद्रम् त्राहि त्राहीति तुष्टुवुः. Now, after 1,000 years, the heads of the serpent that was being used as a cord began to bite the rocks, forming part of Mount Mandara, with their fangs throwing up copious venom. As a result of the churning, there appeared on the surface of the ocean all of a sudden the deadly poison bearing the name of Halahala. The whole universe, comprising gods, demons, and human beings, began to be consumed by it. The gods thereupon mentally sought the great divinity Rudra, the deity presiding over destruction, the protector of the embodied spirit that has been likened to a beast because of its bondage, seeking protection with him, and glorified him, saying, "Save us, protect us." अथ वर्षसहस्रेण योऽत्र सर्पशिरांसि च वमन्तोऽति विशन् तत्र ददंशुर्दशनैः शिलाः उत्पपाताग्निसङ्काशम् हालाहलमहाविषम् तेन दग्धं जगत्सर्वम् सदेवासुरमानुषम् अथ देवा महादेवम् शङ्करं शरणार्थिनः जग्मुः पशुपतिं रुद्रम् त्राहि त्राहीति तुष्टुवुः. Nikhilji, next 5. Hopefully we would be able to complete on time. एवमुक्तस्ततो देवैः एवमुक्तस्ततो देवैः देवदेवेश्वरः प्रभुः देवदेवेश्वरः प्रभुः प्रादुरासीत् ततोऽत्रैव प्रादुरासीत् ततोऽत्रैव शङ्खचक्रधरो हरिः शङ्खचक्रधरो हरिः उवाचैनं स्मितं कृत्वा उवाचैनौ स्मितं कृत्वा रुद्रं शूलधरं हरिः रुद्रौ शूलधरौ हरिः दैवतैर्मध्यमानेतु दैवतैर्मध्यमानेतु यत्पूर्वं समुपस्थितम्
यत्पूर्वं समुपस्थितम् तत्त्वदीयं सुरश्रेष्ठ तत्त्वदीयं सुरश्रेष्ठ सुराणामग्रतो हि यत् सुराणामग्रतो हि यत् अग्रपूजामिह अग्रपूजामिह स्थित्वा अग्रपूजामिह स्थित्वा गृहाणेदं विषं प्रभो। गृहाणेदं विषं प्रभो एवमुक्तस्ततो देवैः देवदेवेश्वरः प्रभुः प्रादुरासीत् ततोऽत्रैव शङ्खचक्रधरो हरिः उवाचैनौ स्मितं कृत्वा रुद्रशूलधरौ हरिः देवतैर्मध्यमाने तु दैवतैर्यथ्यमाने दैवतैर्मध्यमाने तु यत्पूर्वं समुपस्थितं तत्त्वदीयं सुरश्रेष्ठ सुराणामग्रतो हि तत् अग्रपूजामिह स्थित्वा गृहाणेदं विषं प्रभोः Only Prabhu. प्रभो गृहाणेदं विषं प्रभो Addressed thus by the gods, Lord Shiva, the controller even of the rulers of the gods, forthwith appeared on the spot, and immediately thereafter appeared on that very spot Lord Shri Vishnu, wielding a conch and a discus. Sri Hari spoke smiling as follows to the aforesaid Lord Rudra, the wielder of trident. That which has appeared in the very first instance on the ocean being churned by the gods, conjointly with the demons, is really speaking your share, O jewel among gods, since it is you that take the lead among gods. Therefore, standing here, O Almighty Lord, accept this poison as the tribute offered in the precedence over others. एवमुक्तस्ततो देवैः देवदेवेश्वरः प्रभुः प्रादुरासीत् ततोऽत्रैव शङ्खचक्रधरो हरिः उवाचैनं स्मितं कृत्वा रुद्रं शूलधरं हरिः दैवतैर्मध्यमाने तु यत्पूर्वं समुपस्थितं तत्त्वदीयं सुरश्रेष्ठ सुराणामग्रतो हि यत् अग्रपूजामिह स्थित्वा गृहाणेदं विषं प्रभो इत्युक्त्वा च सुरश्रेष्ठः इत्युक्त्वा च सुरश्रेष्ठः तत्रैवान्तरधीयत तत्रैवान्तरधीयत देवतानां भयं दृष्ट्वा देवतानां भयं दृष्ट्वा श्रुत्वा वाक्यं तु शार्ङ्गिणः श्रुत्वा वाक्यं तु शार्गिणः हालाहलं विषङ्घोरम् हालाहलं विषङ्घोरं सञ्जग्राहामृतोपमम् सञ्जग्राहामृतोपमम् देवान् विसृज्य देवेशः देवान् विसृज्य देवेशः जगाम भगवान् हरः जगाम भगवान् हरः इत्युक्त्वा च सुरश्रेष्ठः तत्रैवान्तरधीयत देवतानां भयं दृष्ट्वा श्रुत्वा वाक्यं तु शार्गिणः हालाहलं विषङ्घोरं सञ्जाग्राहामृतोपमम् देवान् विसृज्य देवेशः जगाम भगवान् हरः Let you Nay, saying so, Lord Vishnu, the foremost among gods, went out of sight on that very spot. Perceiving the fright of the gods and listening to the exhortation of Lord Vishnu, the wielder of bow made of horn, Lord Shiva, the destroyer of the universe, the ruler of gods, for his part swallowed and treasured up in his throat the deadly poison named Halahala, as though it were nectar, and leaving the gods, departed to his own realm. इत्युक्त्वा च सुरश्रेष्ठः तत्रैवान्तरधीयत देवतानां भयं दृष्ट्वा श्रुत्वा वाक्यं तु शार्ङ्गिणः हालाहलं विषङ्घोरं सञ्जग्राहामृतोपमम् देवान् विसृज्य देवेशः जगाम भगवान् हरः. I think we'll pause over here for today. So by his Kripa,
we have now gone into the story of churning of the Milky Ocean. And so beautifully it has been said how Lord Vishnu has appeared, praise Lord Shiva, and how Lord Shiva, without anything, yeah, that's why he's called Shiva, na, Shambhu, who just gets pleased very easily and who just brings auspiciousness. Nothing. He's very simple, Lord. He's really Bhola Baba. He's really, and he has just taken that and nothing. He just goes away. Now, what happens next? We'll wait till next Sunday to see the part of the story further, and we can leave for Daily Gita for a change on time. ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः हरिः ओम् श्रीगुरुभ्यो नमः हरिः ओम् श्रीसीतारामचन्द्रार्पणमस्तु Hari Om, everyone. Thank you for joining. See you all next Sunday. Hari Om, Hari Om. Hari Varshaji, Om. everyone, I have a quick, easy announcement to make. In US, they have started, Samskrita Bharati has started every day reading of Ramayana. They started actually on May 4th. It is actually in my time, 9 p.m. So it's around 6 or so your time, India time, or 9 a.m. Singapore time. I'll send the details. They don't read it. What they have done is they have found, I think some Purohit or somebody had read the whole thing. Some volunteer will come online and just play it. The script is on the screen. You can follow either your book or they're listening. Half an hour every single day. They just started with Balakanda, and every single day they want to read the whole Ramayanam for like finish the books, all the books. That is the Sankalpa. So I thought I'll just share that and I'll post it directly to you, Varshaji, if No, you you can share post it it in with the people. group. No, you Okay, post it I in will do the that. group. So then I it will is do that. saves the time and do it. Oh, okay. Post. Thank you. Just wanted to share because some people Thank join, you. some people don't. It depends on what time you can join. No No, and meaning, all, nothing. so and They're all just read. Sanatan activities we should, if we come to know, and it is effortless. Whoever possible, who knows it helps whom in which way. Thank Very you. nice. Thank you, Yes. Lakshmi Thank you. ji. Thank you. Hari. Hari Om. Hari Om, everyone. See you all next Varshaji. week. Thank you, Valavan. Hari Om ji. Thank you, Lalitha ji. Hari Om, ji.